Bossa Nova com sonido de Bossa Nova. Olá, sou Lucas Fixel, eu ensino baterias, e gente que toca a bateria, a tocar samba e Bossa Nova como nativo de Rio de Janeiro. Se te gostou, pues haz un clic en seguir y vamos a la clase. Bueno, el sonido de la Bossa Nova, así como todos los estilos, es peculiar, es particular. La Bossa Nova suena relajada, así, pensando en una regla, ¿no? Relajada, tranquila. El sonido hay que tener una especie de curva. ¿Me entiendes? Cuando digo curva, no es puntiagudo, es curva, hay una curva, como una pelota. Mirad. Eso, el instrumento empieza a cantar, a sonar más abierto, ¿vale? Bueno, si te gustó, déjame un comentario y comparte con tu colega.